Ой, какие хорошие. Трусики. Якби що ж їм таке, то що буде? Ой, хорошие, хорошие, хорошие. Трус, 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 трус. Ой, красавцы, кролики. Ой. Це вже ті, що підросли, да? Да, оце такі, що ми вже Ага. кинули. А маленьких ще немає. Ні, там Є? у нас. То маленький, а покажу тобі. Ай, та й все. Кушай, кушай травку. А що там, зерно? Ага, А, кушай. ще вчорашній. Ой, хороший. Ой, красавці. Ой, ой, ой. І що, і що? Ля, не боїться. А що ж, де ж твоя водичка? Ось такой красавчик. А що це у вас водички? Красавчик, боится, не бойся. Хороший. Смотрите, какой красавчик. Что ты? Ой, Водички нема. ух ты. Ой, а и тут Воно трава. П'є, воно п'є водичку. Ух ты. Ой, водичку пьем. П'є водички. А чого ти його закинув? То я еще вытянула, там травы было полно. Ай, как мы водичку пьем. Вот такие кролики у моих соседей. Такой ушастик. Все. П'є водичку. Ага. Тут і водичку. Мгм. Не перекинув. На водичку тобі. Красавчики. Водичку. Ой, Наташ, це ви їх із сарая, то, як ти казала, повинно, да? Закусала. Чи це вони тут і були, ці клітки? Ні, це ж ми поробили. вже. Ага, поняла. О, цей красивий. Що ти там гризеш? Це кролик. Теж. Да. Що ти там гризеш? А ти водички схотів. А цей воду п'є. Красавчик, Маленький. закриваємо. Ага, давай маленьких. Ой. Все, напився? А це який? Ну чорний, ні. Теж. Не такий ось вушастик. Не бойся. Не бойся. Трусик, трусик, трусик. Красавчик. Трусик, трусик, Ну, трусик. Видно тобі там? да. Ай. Ты боишься, да? Ты сам большой, а такой трусишка. Давай. Ой, красавец. Да, красавец. Аж синевой такой. Ты кролик. Трусик. Хороший. Вот такой кроличек. Ну что, ты боишься? Боишься, да? Іди на, іди. Ты боишься. Трусі, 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 Ой, трусі. ой. Не бойся, хороший. Не бойся. Ты красавчик. Ты красавчик, да? А я к вам сюда иду. Да. А то и спить. Наївся, видиш, щас їх ніхто. Це теж була кроличка. Вот такие еще тут кролики. Нам тут свет сделали, чтобы нам было видно. Красавцы вот такие. Они слышат водичку. Слышат водичку. Так, смотрим. Не пьют. То ли нас боятся. Та ні, вони не бояться. Не боятся? Видно, таке конче.
ти. Ой, красотульки. Було тут 10, ми вже ж порозділяли. Щоб вони тут. Вот это да. Это трусишка, а черный хороший. И Бубу нашего слышно аж сюда. Ой, красивые такие. Вот это хозяйство моих соседей. Иди сюда, иди. Ці не кусаються. Ага, хорошие. Тут тільки кролиці кусаються. Мамашки, да? Ну, тоже. Вот, красавцы. Ну все, что вы тут? Водичку не хотите пить? Ох, и красивые. Ух, вы же заразы. Такие красавцы. Ой. Саша дуже любить. Хорошие. Да, Саша розвів, бач, скільки вже умнічка. Ой. Воно, дивися, залізло. О, Ай. вискочило. Хорошие. Вы хорошие. О, Спасибо. все попрятались. Я зараз Ой, успокоюсь. ты. Мамашка. Ты мамашка? Гляди, бо вона може укусити. Да. Да. Ух ты какая. Кроленята, то може укусити. Вот такой маленький. Укусило усюди так М. страшно. Вот так. Это самый маленький. смотри. Ух ты. Ой, какие тут красоты. Ой. Ну, ой. Ой, она мне не дает. Все темно, темно, темно. Вот тут тот серенький такой классный. И мамашка следом. Виходьте, И мамашка следом. виходьте, виходьте, М? виходьте, Что ты? виходьте, виходьте, Красавцы. виходьте. Ой, сколько. Ой, хорошие. Виходьте. Мамаша, не бойся. Не бойся. И сюда прячутся. Ух ты. Вот это класс. Все тут. Серых хорошо видно. О, Що вже таке? не, все, ой, скопились, мама родная. Що ви там робите? Уляна, аж у ту клітку Ой. повилітали. Не бойтесь. Я вас чуть-чуть поснимаю. Чуть-чуть. Ну, що ти тут мені нюхаєш? Ой, красавці. Ой, все, хорошие. О, що, водички нема? Хоч і водички. Ага. Щас налию. Не, ну налий Щас. водички. Нема водички. Вже малишня поп'є водички. Ось такі кролики. Щас я скину перчатки, бо я їх викидала, то треба тільки в перчатках, бо откинеться, Ага. тоді не буде кормити. І ще корми? Звісно. Ага, а ну давай водички. О. Мамашка, і дітки хай п'ють. Щас дам, щас. Водички. Ой, так. Аж слышно. Ну що, сьогодні води утром не дав, чи що? Ну, наверное. По гриби спішив. Ой, і малеча п'є. Дай же ж їм напитися. Мамашка А ти. там, де виглядає сітки. Ага. Ой, водички, глянь. Ой. О, это самый прикол. Маленький. Ля-ля-ля. Через голову лізе до... Та, Труся, дай їм напитися.
Кажу, я теж хочу А водичку. ну, щас я більшу поскорю. Угу. Давай я їм більшу поставлю. Щоб їм. А, я боюся, щоб вона мене не гризнула. Угу. Отак. Щас дам вам більше. Може їм мало. Ну да, целая орава такая. Детворы. Ага. Все, пейте. Щас. А ось ну, подивися, який кролик лежить у нас. Ага, сейчас. Тут же ж так интересно, глянь. Ой. Пьем водичку. Водички похотіла. Да, ну что, кушать дають, а воды не. Вот так. Надо и водички попить. Да? Може й перекинули. Воно ж мисочка, їх багато. Угу. Где-то глянь, рядышком друг біля друга. Ой. Можна трошки їм посунути оцю. Все, не трогай, хай поп'ють, Наташ. Ти що, такий кадр? О, важка. Все. Отак. О. Все, не дали водички. О, кури там. От хазяйство. Прикольно. Да. Все, напилась. Мамашка, напилась. Молодец. Все, пока-пока. Пока. От їх мені повиганяти. Пока-пока. Вот там еще есть. Я повскакувала. Я ж вас і від тіля повиганяю. Ай, пьем, пьем. А ну тікай ти від тіля. А ну біжіть до своєї мамочки. А ну тікай. А ну тікай. Ну, тікай. И нашли дырочку. Чим же ж вас закрити? Ага, там надо это, что-то там прибыть надо. Та Чтоб... ні, це ж вони влазять, мамочки, сюди. Глянь, куда в эту... Вони повилазили чи ні? Не, ну тут сидять, тут же ж между клетками ще сетка. Ой, вилазять. Ага, вилазять. 2 осталось. 1 остався. Вилазь. Вилазь. Уже ж не пролазять. Уже большие. А ну вилазь. Іде прибуде. Все. Наташа, и все. Вот. Ні, це так і надо. А, так и надо. А ми придавимо тоді. А. Оце ж, щоб вони ж вилазять, тоді будуть сюди. А тоді Ага. я це придавлю оцим. Я поняла, ага. Вот И так. потом дверцями, да? Да. Бо вони ж тут. Тоді плегають понад дві. Хорошие. Вот это вы будете у меня сегодня в Ютубе. Я вас выставлю, красавцы. Ой, боже мой. Це видно ті, що поприходили п'ють. Ну да. Цей последній вилазив. Там курочка, тут кролики. Вот это красота. В суботу вичищали. Похоже, що вони сіно нагортають. Ну нічого, Наташа. Чи їсти їдять. А ну тікай, веціля. Куди позаходили? О, тут курочка, вот она. Так, давай. Закрывай. И тут еще Ну там той перший. вот этот. Можно открыть его, Наташа? Ой, не бойся. Ой, ты что боишься, курица? Вот такой еще тут кролик есть.
кушает. Красивый. Вот. Вот такое хозяйство. Только не выпрыгивай. Ты ж кусаться не будешь? Ну, что ты спрятался? Мне там тебя не видно. Иди сюда. Видно, видно. Ой, хороший. Хороший. Спрятался. Ты спрятался? Ну, я тебя вижу. Да. Ух ты. Во. Вот так правильно, да. Вот так мне и позируй. Угу. Вот. А ну киш. Красота. Курица. Кш-кш-кш-кш. Вот такая тут. Ух. И кролик испугался. Ой, красивый. Хороший. Ой. Вот это мы погуляли сегодня в соседке. По ее хозяйству. Вот еще курочка тут. Такое хозяйство. Красивые курочки. И вот. Вот такие. О, петух, смотрите, какой красавец там. Представляєш, ще сидить. Да, ну хай сидить. Там курочки от. Нас тут як в селі. Все в кудахче. Ще мусору накидали. Не знаю, коли Саша вивезе. Та вивезе. Буде время, вивезе. А всьому своє время. Да. Ще вчора шифери накидали, городили отоді там. А, Бо кури перед стризом. курочки, красавцы. О, сегодня у нас такое хозяйство. Полі. Наши котики знаменитые кушают. Так что сегодня все хозяйство просмотрели. Котяры. Я близко не хочу. Пусть кушают. Ой, умнички. Хорошие. Аж соплять. Видно сплять. Угу. Біля тічки.